ويت تي دي دي توالين تي كيو 5 تي سكيلت نون سي او سي تي كيلتا غارتاوين غار فرنسا فرنسا كان تزغام من تروحو سي تمناط غارتايض سي تغمرت غارتايض مظلا داك تي ديرن هي قبايليين قبايليين ما تنتوالي ذاك كي تسوهم كني سينا سليمان نازم فضلنا كي امي باونا في اللوح اما شار لا راني اطاس ديك السن الحمد مشوار ديتو درت يسوهمن دي كلش اكد ولي مكدون في كيكين ابن بوينا ساكين وكيم ذموحند ايت احمد ذيون بونغاز ومزقون مزوري خدمنا طاس طاس وداغن مظلة كي نسى مشوار لي سيتو درتيس دايني سوها من ثلاثة زويرا ذيون يقولوا لنا ذي كتبوس من 1950 اللي تموت القبائل دي ميرا ميرا ريدي في كان انجازن ام قرانن لدغا يون ونازور ام قحان شنان نحمل طاس طاس مكسا مي بضاك نيان دي العمريس ازال نسايس بوسن مولانيس روحن جان ثامور روحن الجزائر ثمانية خديتينا روحن وهران يكير دينا دغا مي بالك يروح يغراد الجزائر ثمانية مي مقران كي شوي طاح بغرفاز نتزور يعني ومزقون نا لي زار دراماتيك دي برج برج الكيفان نا الفوندلو من قرزي فوندلو دي الجي ودان دينا غير لحد مشوار مقران في دوالي مشي نوين سيتا كي بوسا كي وكين موحند اي تحمد ما ينير ازوف لك موحند Azouflaoun, et puis donc un salut parisien à nos amis outre-Atlantique et surtout donc à nos amis canadiens. Alors, mais on en reparlera. Justement, il y a des gens qui ont fait un peu de temps, et ils ont fait un peu de temps, et ils ont fait un peu de temps. أسوري فهم زوريك أسوري فهم زورو لتوثر ديك دام زقون بعدك 1980 تروح دار بارين دينا تاريت ثيرا لدغا ثورت سين يذلسن سوزانسن يذلسن كي أدنو غالغونسن السلقاي تيسيا غانزدات أم زورو اسميس ماسك بربر إتياتر مغربا ويسين اسميس لا غراند كابيلي عربيزاسيون كولونيال إستوار فراغمونتيرن اشكيو في الوالي سيغا ذاتورا تزكي تكي بوسكي وكنا نسين دنوات محمد ايت احمد مولا شاغليف اثن نيرتيد كي سوزل مزما الدين هذاك النظام الهضوريك محمد لا شنو هاد لي تزوارا بلي نروح هاد السميرة خاطر في الكيرانيا دير كيراني نوحد داك اليوم نشوف الميرا نوحد ماش فيها ريع زوكون وقيلا تيجي بوشن ويز سن جوالي ومن بعد ناداد سوزري النيض نكني نبوض اسميس جمان سريج جمان سريج دونك جاير ان 61 لذينا ومن بعد وقيلا en 67, en 67 à Kenya, on a eu un. du concours de l'école nationale d'art dramatique de Bolchkipen. Athan, il y a un titre qui est sur un morceau de kite. Il y a un titre qui est sur un français. Il y a un titre qui est sur un français. Il y a un titre qui est sur un titre mazéran. Macha, vous pouvez faire un titre mazéran. Il y a un titre qui est sur un exemple. Il y a un titre qui est sur un titre qui est محمد بونطافاليس اتاسيك سلانيس ماشي اتاسون صغيره بلي ان ويغلانس فيلم شغل كاين محمد ايت احمد تاع شكو تكنيك خدم وميامو ام قرحان النار كتب ياسين محمد بونطافاليس ماشي داني سالن ديت ما 72 الوقت نظميك من بوم ديان او يوفان محمد اردينيت اشو كي بون محمد بونطافاليس
تحكيت تحكيت على خاطر سميتو يعني ابي مزوالو وفني غير غتصدرو اكشن هاك غير مزيان غير مزيان سيدي ثم مزيان زعتك نشطو هاكني افقد عيني تاكيا فكرد فكرد كنا دي بوش كيفا دي بوش كيفا سيدي à la fin de mes études, hein, à la fin de, au début de la quatrième année, nous avons Kenya Mustafa Kateb. Non, que Mustafa Kateb, il était le directeur général du théâtre national algérien. C'est qui a commencé que de nous signer une suite. أموحان مولاي غليف تسمعوا كم تمشطون حتى على ثورة غنتصدي تقولين لا نوفل جينيراسيون هاتو ولا نغاد نوث مصطفى كاتب اكي مصطفى كاتب تيليا سي كاتب ياسين ماشا اك النظام حكوت فلاش الطاح وي وي ايه ذو الصح خاطر نكوني سماو كان كني ذو الصح كهيد كان كني تم جراني كوسناني معنا تشي ذو الصح حق خاطر Mustafa Kateb, donc c'est un grand comédien, et en même temps, donc il était directeur général de tout le théâtre algérien. C'est un cousin de Kateb Yassine. Alors, Iwan Kateb Yassine, il nous a dit c'est un berbériste. يكثف في مزيغ ولا زنتان يدايز نغط انتان يكثف في درجة لا رب جالك تا خطو انتان يناك تعرف هدران تجاريين اما لو هدرنا لا رب دي كورو لا رب دي كورو انا وين تغراني يتفهم يعني ثمار جمع مسكيت ما في مغاين يكون يجاريين يكون ما تشاين مغارنا يناشو وين وش نغرارا وش هدرارا وش مسلايارا دوك ماشي تمسيت من الجزائر إيه هذا هذا كتب ياسين كتب ياسين ناس نخويا إيا فلان سنة لغات سنة مسلاين يقلان في الجزائر تمازيغ تدير تقبيلية تشريحية اتسترا تمازيغ لك ضرب العرب ديريكت عليك درجة بعد العرب العربي سيود القرآن وتنسينا كون العربية تغوث عرب إيه ما نسيو يغنوا بعد يفقد ذا الدولة ذا ذا والفلان ذا ذا والبوم ديال سترى دونك من كني ما كني ما كني نوران كيكو ذا كاتب يا مصطفى كاتب والشي نغارة كاتب يا فينا والشي نغارة أمس قريت وإن ميقا قد زير وبعد أديني غامي أدرو نوران كيكو ذا مصطفى كاتب C'était dans l'amphithéâtre de l'école. Il y avait tous les étudiants, il y avait tous les professeurs, etc. Un chilet. Quand tu fais mal à qui ne reste dans trois quinze couvertes, à dîner en chimie, on écoute de marrant des zigounes couvertes. D'ailleurs, on sait qu'un bon. Et maintenant, bah, dès qu'il reste dernier. نغالف بحث مبوطة وليز نغاس داين نغاس نيا داين زيغان تسوق تبعها تسوق حكا أكدين أثورا زيغان أزكاوي ناس أزكاوي نيا تروح دلا بوليس تبويين أنا كليك ونوقشيش موحان تشيد نشيد حكا زفت مزيكين تنظيد بلي تنوضي دس أحطة سنة دس إيوه شنو خدمة غالتيا تنسق فيليز إيه نغاس أشيمي أشيمي ونهضرها ونخدمة أمزغوس قبيلي أكيس النية زات مدنيكو إزاف إن الدنكوين غدا تعرف كان لا تعرف صعب خدم التعاطف ونخدم ناس مسيت نو يعني ناس ناس ولا ميك ناس عطلين قاعد تقبيل لو تعاطف أمزغونا قيام باش كي مدنيك فهمن إلا قصنا هدر سمسيت نسن مسندر سمسيت فهمن هذا ça c'était un débat يعني ça c'est un débat قبل كان تكمل ضابو اللي كان مكيدو تن لا بوليس وقال ثاني سوانين الى قد خصهم لي مصطفى كاتب ذنتان دي كا بيري لو رول برينسيبال براتيكمون دي الفيلم نير لو بيومي الباطون اثن سمير بالقاسم تتربعت ينس ثن تشغلنا في قبيلي تاع دوك مصطفى كاتب تولي مدمس دي الفيلم نير ولي دي لا طبيب دام جاي كمل اولي
مي دوسا لا بوليس اسكانيا يعني تحكي كي تحكي كي زعما لا بوليس شفت راه تشوني قال خاطر كاين الخدمة سالوف وبعدها دراسة وبعدها دراسة كي ذاك تحكي كي لا بوليس شفت يونو خشيشن ذاك فاسيت هذاك إلا يدير الشوارع ثانية سميث مليان حما سيت ان شوي دي زوراس انت سمشتين نهضر لك يا فزيكني ند انت شفت مهندس ما كني نادي بورد كيفان تروح لا بوليس تبويا كتو انت يدينا بلي تبويا لا بوليس اي بون سرحا غير صح ناخذ كلام تم دي سنين غازك ونام كاكني دونك وانا بلي صبط تحكي و تحكيز ويا نوني تغال تينا النيف عرفتي با ما إلا هاكا كيغيه كينا غوري خمس ليس ثمان زيغ ثمان شيون ذا والكان ذي غالن عرفتي با ما إلا هاكا كيغيه وندمنا باللي نزمر أنخدم أمزهون تقبيليت دونك تاخرا تاخرا إلا كل نيوم إلا كل نيوم برج كيفاه يا نو يعني والله يعني لو كان محسوب كون ماشي زافني حيت هي شفت ملايير هي قضى خشاو ابقي مغمقا هنا اشتكي هنا مية غير كل جيتي لان دي ميور دو لا بروموسيون دو لو ميور دو لا بروموسيون خاطر جافي جوي لو رول برانسيبال دو لا بيس دو تياتر دو فان ديتود فان كون افي جوي au théâtre national d'Alger au TNA donc s'il y a voilà très marqué un qui vient bon bien sûr là c'est une demi-heure belir un redem c'est mazir c'est cobayli amzoul le théâtre donc roha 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 djaye on va dire non ismis voilà oui تولي دونك هي محمد مصطفى كاتب الشكا كوميم على بوليس وسان بوليس اي مي انا نقرا لك سبوت بابري لي تاز واريس بوس 70 لا كاد الوقت ني نا سيتي لا فان دي زاني 71 كاين تاخر او ديبي دي زاني 72 تاخر ليكول برج كيفان روحو الجزائر مدينه برج كيفان سي فور لوطر د الجي C'est ça, alors, Zahir. Et ensuite, je ne suis pas sûr que ce soit lui, soit Mustafa Kateb, qui a appelé la police. Hein. Il se peut que ce soit très bien le directeur de l'école. Hein. Donc, il nous aurait là, chacun, il y a du Christian, il y a la police, c'est bouillard. Voilà. Donc, au bas de Kineo, on fait des mains avec Zahir. Alors, on fait des mains avec Zahir. Eh bien, il y a cela, parce que je me suis retrouvé à Alger, hein, j'avais 22 ans, il n'y avait ni gîte ni couvert, hein, j'avais plus de bourse, j'avais plus où habiter, etc. Mais comme en même temps, je suis arrivé à faire accepter certaines de mes traductions kabyles, que j'avais fait pour la chaîne Kabyle, pour la chaîne 2. Donc, ça me permettait un petit peu d'avoir une source de revenus, en même temps que je venais de traduire une pièce justement de Ketubi Yassine. C'était l'une de ses meilleures pièces de théâtre. D'ailleurs, c'était une pièce très compliquée. C'était Le cadavre encerclé. Le cadavre encerclé que j'avais traduit en Kabyle. Et d'ailleurs que c'était réalisé par Saïd Halimi. C'est Saïd Halimi qui avait réalisé la pièce de théâtre donc à la chaîne 2 et moi en Kinyan je jouais le rôle principal, le rôle de l'Khabar. Le rôle de l'Khabar. Donc et ça c'était en même temps que j'essayais de trouver à Alger le moyen, la manière pour créer cette troupe de théâtre, parce qu'un Kinyan a d'ailleurs, ce qui fait que je n'avais plus de relations, j'avais plus de relais, j'avais plus. Donc voilà. Donc en même temps que j'essayais de finaliser mon projet, de créer une troupe de théâtre en Kabyle,
Je faisais des productions à la radio, télévision algérienne, et en même temps, d'ailleurs, j'ai été embauché comme assistant réalisateur. Assistant réalisateur, et là, j'étais assistant réalisateur à la radio, KB, la chaîne 2. Et là aussi, c'était une autre aventure, hein. Donc, il y avait deux aventures. C'était l'aventure de la radio et celle ensuite de Ben Akmi. Et à la radio, c'était, j'étais donc réalisateur. J'avais 22 ans, 22 ans, 23 ans. Et je me suis retrouvé avec une troupe de théâtre de la radio dont le plus jeune avait 30 ans. Les autres avaient 50 ans, 60 ans, ce qui fait que pour me faire accepter, pour que les comédiens ils acceptent mon autorité en tant que réalisateur, etc., etc., c'était encore là, une autre aventure, mais qui était très intéressante. Mohand, imiren atsmet akken wid tid i d'aktualin akka kien TQ 5 lliɣ mecṭuḥeɣ zgiɣ selleɣ akka kien التياتر راديوفونيك لا شين 2 imiren يجهد avec سعيد زانون علي عبدون سعيد حلمي فريمون سيتي دو توب جو مي سوفيان مسا كي تسوين دي بيس تياترال دراماتيك اكستراوردينير دين دو دي زونكيت كولومبو سقبيلي سي انكرويابل. Il y en a, c'est bien joué, c'est comme si tu es dans un film. Il y a du génie, mais là, justement, je débarquais à Dinan et il y avait une grande comédienne et une chanteuse aussi, c'était Jamila, c'est à Forbes. C'est à Forbes, ouais. Il y avait Jamila, donc c'est notre de Mohamed Abdoun Chotfness, Allez, Abdou. donc il est une Ashraf. أشوف يدير أشوف يدير اشوف فيزيو تدرزيو نو سينغال دي دير زيد دو فيغ سينغال بلي نو عم تقري دير دو فيغ الا مخال الا مكسان مكسان بو دا والو سنه كيف الناس اما ماش الناس مكسان دا شونتور داير زينان اسمو غرافي ام زوارو سيتي تا لا شين 2 يافي فيرون دونك يافي نوران اي سيتي فريمون une très belle comédienne, etc. C'était vraiment une chanteuse aussi. Voilà. Non, et voilà. Et donc, me faire accepter devant toutes ces vedettes, c'était une affaire. C'était une affaire. Le plus jeune Garasson. Tu dis le plus jeune Garasson. Will Smith, c'était deux fois, trois fois plus âgé que moi. C'était vraiment. Bon. Mais ça faisait partie de mon travail de jour. La journée, c'était ça, c'était la radio. Mais le soir, c'était les étudiants, la cité universitaire, etc. Parce que إلى سعيد سعدي عمر مزداد ياكل انا حسن حيراش تيلي نكوينا نعم Oui, non, ils étaient tous effectivement à la cité, sauf que dans la troupe de théâtre, je ne sais pas si je vais pouvoir tous les citer, ça remonte à un bon bout de temps, je n'ai pas, j'ai la mémoire un petit peu fragile, mais c'est Carolina. Dans la troupe de théâtre, il y avait deux médecins. Et c'était Ali Wabadi et Wals, c'était Abamsdeg. Ouais. À l'époque, évidemment, je n'étais pas médecin. C'est docteur Wabadi et docteur Mesdag. À l'époque, ils étaient étudiants en médecine. Hein. Ils étaient étudiants en médecine, je crois, ils étaient en première ou en deuxième année. Et c'est là qu'on voit le mérite de tous ces étudiants-là qui étaient dans la troupe de théâtre. C'était que, un, comment dire ça, courait des risques physiques, hein, parce que aucun de nous n'était à l'abri de se faire arrêter par la police politique de l'époque, hein, la SM d'ailleurs, qui existe encore. Donc, on avait ce risque-là qui était perpétuellement au-dessus de nos têtes, et ils avaient en plus donc leurs études à mener dans des conditions très difficiles. En même temps, donc militer, donc
Mézières, dans un cadre quand même assez compliqué. Ce n'était pas facile. Donc il y avait ça. Ah oui, il y avait aussi il y avait l'Oukad, Mohamed l'Oukad, Ah qui joue. oui. Oui. Loukad, Mohamed Loukad, c'est un Voilà. grand intellectuel, Voilà. Et militant c'est aussi, voilà. Loukad. À lui que j'avais donné le rôle principal de Mohamed Pontavalise. Il y avait donc Mohamed Hassan Haresh et il y avait Salah Oudahar, maintenant il est à Strasbourg depuis 20-30 ans, il est à Strasbourg. Donc c'était vraiment. Ah oui, ce que j'ai oublié de dire aussi, c'est qu'à un moment donné, c'était un autre retour de Tunisie, mais j'en reparlerai. Parce que Mais c'est une belle histoire à raconter, l'armée. voilà. Donc, pour essayer de remonter un peu le fil, hein, je me suis retrouvé à Alger. En même temps que je réglais mon problème de subsistance, parce que ce qu'on oublie, hein, ce que les jeunes oublient peut-être, c'est que pour militer, il faut avoir des revenus. Quand on n'a pas de revenus, on On ne peut milite pas militer. de façon un peu plus compliquée. Donc, Ça hein? veut dire, c'est très important de le savoir. L'idéal, c'est ce que j'essaie de faire tout le temps, c'est de joindre les deux bouts. Ah oui, il faut nous regarder ça, mais malheureusement, ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas, mais vas-y, Kemel. Ça devrait être le cas. En tout cas, ce serait bien que les gens y pensent sérieusement, parce que militer, c'est vraiment une énergie qui est dépensée au service de la communauté, au service d'un idéal. Et si ceux qui peuvent pas militer pour X raisons, ils ont les moyens, ce serait bien qu'effectivement ils aident ceux qui militent, mais c'est malheureusement pas souvent le cas. L'idéal, ce serait que Kanzi, d'ailleurs, c'est ce que j'ai essayé de m'appliquer en Kenya comme principe, Chetoh et Salouah, Chetoh et Salouah. C'est-à-dire que je n'ai pas oublié le cap qui est Saint-Mazir, et on en reparlera, mais en même temps, pour diriger une troupe de théâtre, etc., pour ne pas, il faut être à l'abri d'un minimum de choses, etc. Donc, mais là, Non, non, Malice, hein, bon. vraiment, c'est très important de le faire connaître. Faire jouer Dame Amzdad dans une pièce théâtrale, alors ce n'est qu'à Amzdad, c'était éprouvé ça. Comment tu as réussi à faire jouer Amzdad dans une pièce théâtrale? Alors, bon, je vais peut-être un petit peu te décevoir, Rachid, mais il n'y avait pas qu'Aoun qui était une tête brûlée. Hein? Ah oui? Ils l'étaient tous. Ils étaient tous avec des têtes brûlées. D'abord parce que Smith, pour s'investir comme ils l'ont fait dans la pièce, avec les risques qu'il courait, il fallait avoir quand même une certaine personnalité, un certain courage d'opinion, etc., etc. Donc, gérer autant d'individualité, c'était effectivement un sport. C'était un sport que. Oui, je ne m'attendais pas à cette question. C'est effectivement un sport donc qui sera ajouté à tout ce qu'il fallait faire, hein, parce qu'en même temps, il ne faut pas oublier que je les réunissais pour faire des répétitions, pour la mise en scène, etc., etc. Donc, il y avait effectivement tout un problème de gestion, mais ça, c'est le quotidien de toutes les équipes, hein, même de ping-pong ou de je ne sais pas quoi. Sauf que nous, ce qui était différent, c'est que on courait des risques physiques. Hein. On était des gens
qui risquaient leur vie. Hein. Il y en a qui l'avaient risqué sérieusement pour ces questions-là à ce moment-là. Je sais que souvent, il y a un national de chemin initial, mais il souhaite venir ce soir, voir le souhait. Et le recrutement, bon, évidemment, j'ai été mis en contact donc, avec quelques étudiants. En BAD, j'ai pu, Smith, en contacter d'autres, surtout dans les cours de Moul Bambri. Les cours d'El Moul, de Maxime Kralmianien, c'est évidemment un centre idéal, hein, c'était un lieu idéal pour recruter. Parce que d'abord, tout le monde était militant. La seule chose qui pouvait le distinguer, c'était les disponibilités ou la volonté. Hein, parce qu'il fallait quand même une sacrée dose de courage, de décision, etc., pour dire, voilà, je m'engage avec un troupe, etc. Donc, il y a tout ça. Mais la difficulté, je crois, c'est qu'en fait, vraiment, parce qu'on n'était plus dans la dentelle. Par exemple, quand il fallait donc choisir une pièce de théâtre, j'aurais pu prendre une pièce de théâtre à l'eau de rose, j'ai choisi donc une pièce de théâtre qui était interdite dans tous les théâtres nationaux algériens. Ça, c'était pour commencer. Ensuite, j'ai choisi l'auteur qui était l'ennemi du FLN, l'ennemi du président de la République de l'époque, Boumediene. Il fallait vraiment le faire exprès. Hein, donc. Et, alors que, par exemple, sur ce cas-là, sur le cas de Katipessi, j'aurais pu tout à fait prendre une pièce de théâtre que je venais de traduire, hein, qui était Merci de Zikilien. Le cadavre encerclé. Voilà, j'aurais pu prendre le cadavre encerclé. Mais tant qu'à faire, c'est le mode. Voilà. Donc, c'était donc cette pièce-là qu'on a montée, Libéré avec nous. Mais. C'est très important. Oui, c'est des fois d'un TQ5, là, c'est tout à fait un autre adra. Azran Tevrest, le courage, Iksa, Mohand, Aït Ahmed, Zaken, Kitidina, et s'est attaqué à Tarwa, grand tabou, dit Thélifine Boumdine, Mouchidani Salon, la place la plus interdite, Mohamed Pontavalise. L'auteur le plus haï par le pouvoir, Ket Biasin, et la langue la plus haïe par le pouvoir, c'est le Kabyle. Et c'est mais il faut avoir du courage. D'accomplir un exploit. C'est-à-dire qu'on voulait aller jusqu'au bout de nos convictions. Voilà. Et nos convictions, c'était celle-là. C'était donc faire ça. Je crois que le meilleur exploit, ce n'était pas celui-là. C'était que quand, grâce donc à des amis, j'ai réussi à mettre les pieds à la cité universitaire de Ben Aknoun, eh bien, figure-toi que j'ai été élu président du comité culturel universitaire de la cité. Wow. Alors ça, ça aurait pu être. J'aurais pu effectivement penser que c'était grâce aux compétences personnelles que j'avais à l'époque. C'était même pas ça en fait. C'était que de tradition, depuis l'indépendance, la cité universitaire de Ben Aknoun, c'était le fief du Parti communiste algérien. Ah, si tu n'es pas un jeune du Parti communiste algérien, voilà. J'avais déjà, je m'étais introduit à la cité, j'ai eu l'information qu'il allait avoir un représentant du ministre. Ministre de la culture, c'est ça? Non, de l'enseignement supérieur. D'accord.
مصطفى الشرف؟ نو ماشي مصطفى الشرف نو. Il est une taouille, c'est un skin, j'ai appris ça par la suite, mais on discutera si je kiffe. Bon, je crois qu'il nous a, de certaine manière, en tout cas, il n'a pas permis qu'il nous arrive l'irréparable. Bref, donc, il y avait cette élection-là. Il y avait l'élection. Ah, ça me revient. Mohamed Sadiq Ben Yahya. Ben Yahya, voilà. Et une skin vraiment, bon, mais j'en reparlerai après. Donc, il y aura un représentant à une salle pour procéder à l'élection du comité culturel. Qui se lire, ça ou leur. Mais il y aura des téléphones. Je garde une douquette. Je garde la fac centrale. Edseline, les étudiants, non. Oui, une seule pour un vote. Je m'arrête de Kenyon, c'est la salle. On n'avait pas le temps. Voilà, ça se fait mal. Quand la réunion de Jésus, là, on est à ce moment. Est-ce que vous avez foussé? Est-ce que vous avez foussé Noël? Est-ce que vous avez foussé ou vous avez foussé Noël? Bon, nous, nous sommes à la salle et le représentant du ministre, il y a des étudiants. Les étudiants, c'est bien, dans la chimie, dans la chambre. Nous sommes à Christian du Parti communiste. Et vous dites de quoi il est, et que vous dites de quoi il est. Donc, il y a un musée, enfin, un musée, ça veut dire un oui, un kiné. Et au moment du vote, donc, ce qui m'intéressait, c'était les activités culturelles. Le football, le ping-pong, de calme, d'abord, ou le cinéma, je ne sais pas en faire. Donc, le football, nous venir, Ahmed Bosmis, les activités culturelles, elles ont fouché. Il a eu une dizaine de voix, j'ai eu une quinzaine. Et comme le représentant du ministre, il ne savait pas qui était qui. Et comme il pensait qu'on était tous les deux communistes, donc j'ai été désigné comme étant celui qui a été élu président du comité culturel. Voilà. Et ça c'était vraiment c'était la seule chose à laquelle il y a, je ne m'attendais pas, hein, parce que bon, c'était pas. Donc, mais ça nous a simplifié grandement la tâche. C'était pour ça que je voulais. Parce qu'il y avait une salle de théâtre avec un balcon et tout, hein, c'est vraiment dans la cité. C'est comme ça que tu as réussi à faire jouer la pièce théâtrale Mohamed Pantavaliz, Skveli de la Tunisie. Ah oui, oui. Voilà, alors, donc en fait, c'était sur. J'avais commencé à travailler avec des étudiants en 73, mais le temps qu'on s'installait tout, donc ça a surtout redémarré. J'avais commencé à la fin de l'année 73, et donc c'était l'année scolaire 72-73. Le début, mais la pièce, le groupe, la troupe s'est vraiment constituée avec les répétitions et tout dans l'année scolaire 73-74. Qui a traduit la pièce et remise à travailler, c'est le Chine? Non. Ce n'était pas moi. Elle jouait déjà Star Arab, Derja, en arabe direct, l'arabe algérien. Et elle a été traduite. Il y avait trois personnes qui étaient dans la traduction. Je sais qu'il y avait Saïd Sadir. Et puis, bon, voilà. Donc je sais qu'ils étaient trois. Alors, Oumbad s'est posé la question de participer au festival de théâtre universitaire, festival international. Du théâtre universitaire de Tunis. Et là aussi, c'était vraiment une situation. j'étais loin de m'imaginer, quand j'avais lancé le truc, qu'on arriverait à en discuter et à dire est-ce qu'on va partir à Tunis ou pas. Donc, et là aussi, c'était un concours de circonstances. Pourquoi est-ce qu'on les a choisis? Pourtant, on commençait au niveau de la cité, au niveau du ministère, on commençait à nous connaître.
de Berbéis, on n'était pas des mieux notés à Rorson. Donc, on m'a dit texto, on m'a dit voilà, vous avez la seule pièce de théâtre qui peut être jouée dans les jours qui viennent. Mais oui, ils n'ont pas encore créé de pièces capables d'être représentées. Vous, votre pièce, elle a bien avancé, vous pouvez la jouer, donc on vous invite à Tunis. Donc vous participez, vous allez à Tunis. Qui a dit ça? Qui a dit ça? Nous, Dinanaka. Un représentant du ministre encore. Mais attends, ils ont dit ça à Skveili, là, tu l'as vu, ils ont dit Skveili. Nous sommes de l'administration de la cité, nous sommes pour les gens, et nous sommes tous les gens. C'est un problème, on va le régler. Il faut l'arabiser. Il faut l'arabiser. Et on va aussi arabiser certains personnages. Et en fait, ça a eu encore plus d'impact. Pourquoi? Parce que dans la pièce, il y avait des personnages de l'époque coloniale, où il y a un sommet. Il y avait l'imam, le qadhin, etc. Il dit nous le faire ça arabe, ce qui fait que exode se réveille, Mahdoukad etc. Mahdoukad où est le coup se réveille, ce qui fait que tu voyais la double double pression qui s'exerçait sur les Algériens qui étaient donc coloniales à l'époque. Et puis, arabiste, arabisant, arabisme, ça. Et tu voyais, ici, c'était encore beaucoup plus efficace, hein, d'une certaine manière. Exactement. Voilà. Donc, nous, le manan, nous venions de c'était arabisé. Parce qu'il ne m'a pas cru sur parole. Le représentant du ministre. Il est revenu, il m'a rappelé, il me dit, voilà, je reviens tel jour pour voir où vous êtes par rapport à l'arabisation. Il aurait dû me croire sur parole, mais mal. Ça ne m'avait pas choqué. Bon, bref. On avait dû jouer environ 5-10 minutes. Et après, tout le monde s'est arrêté. C'était en arabe classique. Hein. Tout le monde s'est arrêté.
Et le représentant du ministre me dit, mais pourquoi est-ce qu'il ne continue pas? Ah, Neras Awenas, Neras. Ce sont des étudiants. Ce sont des étudiants. Ils ne seront pas tous là aujourd'hui parce qu'il y a des examens. Et là, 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 là. Tous ceux qui pouvaient jouer dans la pièce, dans la scène d'aujourd'hui, ils sont là. Et vous avez vu que c'est en arabe. Donc, c'était plié. Hein. Ah, ah, ouais. Il était, Smith, il était. Voilà, il était rassuré. Vraiment. Ayous, bravo. Ah non, mais c'est, ouais. c'était vraiment une aventure. C'était incroyable, bravo. Eh, mais c'était vraiment. Alors, le Bouazounis. Bouazounis, un réchignon, il est étudiant, il est étudiant, je m'occupais de l'administration, de la gestion de la troupe, que ça menait, c'est le raccard à l'ambassade. Hein. Nous venions, ils avaient des contacts avec les étudiants. Est-ce que le jour où on avait joué Mohamed Pantabalise, quand on est monté sur scène, enfin, quand les jeunes ils étaient montés sur scène, j'ai vu dans les coulisses, il devait y avoir une dizaine de policiers tunisiens en tenue. Ouais, non, on est à Souillon, ils ne font pas passer de la pièce, je suis de Bounard. Ziron, vraiment, il y avait une. Ougazen, Dina. Ougazen, c'est des étudiants tunisiens, des étudiants algériens, donc, bon, enfin, bref. Il y a eu, donc, le spectacle qui s'est bien déroulé. Et c'est très bien déroulé, d'ailleurs, puisqu'on a eu le premier prix du Festival international du théâtre, et il y avait des troupes françaises, italiennes, espagnoles, la Mazakine, bon, bref, on a eu donc le premier prix, mais Kine, vous avez eu le premier prix, hein? Même Skveil en plus. L'administration tunisienne, on devait jouer une deuxième fois dans une autre ville de Tunisie, Xna, même de Barakat. On n'a pas été joué une deuxième fois. Wow. Parce que normalement, on avait prévu de jouer, donc ça s'est passé durant la compétition, durant le festival, et ensuite, on devait se produire une autre fois dans une autre ville, je ne me souviens plus laquelle. Et bon, celle-là, ça a été supprimé parce que, manifestement, ils n'étaient pas très, très contents de notre comportement. Et ce qui est important, c'est que le jour du spectacle, à la fin du spectacle, normalement, durant tout le festival, il y avait un débat qui se faisait entre la scène et la salle. Entre les acteurs et les spectateurs. Donc, à la fin de la pièce, je suis monté sur scène et il y avait le représentant du ministre qui nous a accompagnés, qui est monté lui aussi, qui a pris le micro et pour dire, voilà, vous avez vu de jeunes Algériens jouer une pièce de théâtre, très intéressante, et il allait rendre le micro. Et moi, je l'ai interpellé devant tout le monde à très haute voix, pour avoir le micro. J'ai été le prendre, et là, c'est parti. C'est parti sur un débat politique. Je disais, les autres amis aussi, comment le Kabyle était réprimé en Algérie, comment la langue berbère n'avait pas le droit de citer, et ça, c'était en 1974, dans une scène internationale. Wow. C'était vraiment... Et je me souviens que à la fin, quand on allait monter dans le bus pour aller à l'hôtel, il y a le représentant du ministre de l'Aura, il a dit que Chine, en Allah Zahir, a dit la chose en Idi. Texto. Wow. Texto. Voilà. Donc, c'est comme ça que ça s'est passé. Mais ensuite, évidemment, j'ai été exclu de la cité universitaire.
Mais Sliya Belli, vous étiez convoqué par le ministre Mohamed Sidek Hiaoui, Mitoural Matmouth. Oui, en fait, oui. En fait, oui. Et maintenant Ben Yahya, Ben Yahya. Ben Yahya, vous étiez convoqué. Eh Ben Yahya. Et maintenant est-ce que vous n'avez pas encore le Roukham Ketbiassi? Il ministre de la rue Messonnier, la rue du Douchmorad. On a pris un taxi à la cité universitaire. On a joué sa pièce. On est monté tous les deux à la cité universitaire, etc. Donc, une semaine après, on a été, disons qu'on a été reçu. On a été reçu par Ben Yahya, il nous avait invité, il nous avait envoyé une invitation. Convocation, ça ne se dit pas. C'était une invitation. Hein. Donc, on nous avait invité. Et je dois dire que, vu le contexte, vu tout ce qu'on a fait à Tunis, il a été plutôt correct. Alors, je me souviens, enfin, parce que c'était un échange entre lui et moi, et je lui ai dit, vous avez vu, monsieur le ministre, on a eu le premier prix du festival. Ah, je me souviens de sa phrase, il m'a dit, oui, mais tout le monde ne comprenait pas tout ce que vous disiez. Wow. Il faisait allusion au fait qu'on a utilisé le kabyle. Donc, là aussi, bon, Rémené ou Fema, je suis dit, non. Bon, on était parti sur des détails techniques, etc. Bon, et la réunion, elle s'est terminée au bout d'une demi-heure. Mais nous connaissons, on s'attendait à d'autres convocations que celle-là. Hein. Et je pense, et c'est pour ça que je voulais en parler, je pense que c'est quelqu'un qui a pris sur lui ce qu'on avait fait. À mon avis, il a dû voir, surtout quand il voyait comment que, je lui répondais, il a dû avoir vu en moi ce jeune militant qu'il était lui à son époque. Donc, il a vu la vie que. Qui était quoi? Ben Yahya. Hein? Il a dû avoir vu en moi, dans les autres amis, le militant qu'il était lui à son époque. Ah, d'accord. C'était un grand militant, et d'ailleurs, il est resté un très bon militant, et c'est pour ça. C'est pour ça que c'est l'une des raisons pour lesquelles il n'est mort qu'au bout du deuxième accident d'avion. Hein. Il faut le faire quand même. Hein. Il a survécu à un accident d'avion, c'était, je crois, dans la frontière Irak ou je ne sais pas quoi, et il est décédé dans un accident d'hélicoptère. C'était du côté de la Mauritanie. Donc, c'était vraiment quelqu'un. Non, bon. C'est l'inverse. Ça veut dire, on a la Mauritanie, on a l'Irak. Oula, Mazaré. C'est l'inverse. Vas-y. Je te confirme, oui, vas-y. Bon, c'est possible. En tout cas, donc, et je pense que si on avait pu sortir libre de son bureau, c'est parce que c'était vraiment. Quelqu'un, Derguez, à la fin de l'année scolaire, même de carré de les clés de la salle de spectacle, etc., même de les activités, c'est terminé. Nous courions entre-temps, évidemment, on a joué de la misère, on a joué auprès de César Achud, on a joué. De la Wazirassen, etc. Voilà, donc. Au complet, nous allons à la Wazirassen parce que les gens qui prennent la Wazirassen. On a joué aussi à Tizi Ouzou, là. On a joué aussi à Tizi Ouzou. Oui. D'accord. Moukhal, tu t'es retrouvé exclu de la cité universitaire de Ben Aknoun
En même temps, tu n'as pas le c'est bon, je te fais le ou tu peux avoir le diplôme unique, malgré que tu étais major de promo, tu n'as pas eu le diplôme, non? C'est pour ça, c'est parce que je ne voulais pas avoir de diplôme que j'étais parti 4 ou 5 mois avant la fin de l'année scolaire. Parce que je considérais que je n'avais pas à attendre un diplôme d'une institution qui reniait l'une des langues de mon pays. C'est incroyable. Tu as sacrifié un diplôme juste parce que tu refusais l'orientation idéologique. C'est incroyable. Et ensuite, mais la meilleure, c'est que en quittant Bojo Kifem, j'ai donc créé la troupe de théâtre Ben Aknoun. Et en quittant la cité universitaire de Ben Aknoun, j'ai créé une troupe de théâtre de Avant Zirazen, un an واو après. وقبل ما نروح لافانا ثينا ثان اتسمى كان وين سيدي دي تولي انت كيو 5 ذا كان محمد اي تحمد سي تسوثا لا ميم جينيراسيون كو محمد فلاق Oui, غايدس اكيد فرامت محمد فلاق نعم c'est ça. Eh ben, dans la promotion Nino, on était alors et dans 3 ans. Il a deux Osfon. Nous venons Osfon. Il a Flag Osfon, Mohamed Flag Osfon. Il a Zéonidir, Rouched, Mishna Rouched. Il est Idina, Rouched Osfon, Miss Idigida. Il a une occasion, un petit ouzo, après ça, nous a quittés. Et il a une occasion, un autre fils qui vient. Les Aurès, Mélanie Hamar. Donc, on était, oui, on était pendant une douzaine à Kenya. Une douzaine. Et il y avait donc Mohamed Flag, il y avait Mélanie Hamar, etc. D'accord. الحصولين ثغرة بعد لك Oui, النغال non, وي Adjuka, Adjuka. Non, nous sommes nous sommes Donc, c'était quand même assez particulier. D'accord. مقال قد محن تورا ابري ميكي ستاخن سي لاسيت يونيفرسيتير في خمطو اكيد لا تسوطي دان سوجي ان لوطر صح والله ما ناتي غاتن تخلق خبط دينا تسلال بلوتو انتو تياترال وداغن تسكا تمغاني لي سوريز تواسنن وي تو لا بروفوكي ديريكتومون او يفون لا تيكونوميك Non, ça c'était avant. Mais voilà, mais à quoi là? Ah oui, avant, vas-y. Écoutez bien. Ça qui est de quelque chose. Ça qui est de quelque chose, ça rattrape la fête des cerises. Nous sommes en train de faire une cruche larva. C'était en 1974. Nikal, c'était prévu que la troupe de théâtre Ben Aknoun, elle allait jouer. Il a pas dit la fête des cerises. Je suis quand même donc Damon, il dans Rensen, les étudiants. Il y avait dans c'était une troupe de théâtre. Là, on était une douzaine. Et il y avait donc deux étudiantes. Il y avait donc des étudiants et il y avait deux étudiantes. Donc, j'étais un jour avant pour voir si l'intendance était bien en place, s'il y avait l'hébergement, etc. Comme dit il y avait, il y avait, comment on appelle ça? En fait. C'est-à-dire que, il y avait une soirée artistique qui était prévue au stade de Front National. Et le stade, à ce moment-là, ce n'était pas celui qu'il y a maintenant. C'était en fait un terrain vague, hein, avec des clôtures, bon, un petit peu
approximative, hein, des halioun, ils se redemenaient. Bon, voilà. Donc, il y avait cette soirée-là, et j'ai été avec le Khushnian Larva pour le voir. Et voilà, vous n'avez de Saharaf. Je n'ai pas une machine chenouse croyée, oui, Saharaf. Tchartimus. Tchartimus, Khushnian, le Zahar. Devant la scène, il y avait les officiels, hein, le sous-préfet, les maires, etc. Et derrière, il y avait un cordon de gendarmerie qui les protégeait de la population. Hein. Bon, donc, c'est madame Tama, qui est la gendarmerie, mais où est-ce que ça a été, c'est une nouvelle crainte, c'est une guerre, et Chablinan, c'est une ils n'ont rien fait. Et là, c'est vrai, c'est une nouvelle crainte, voilà, donc en fait, bon, là, c'est-à-dire que le public avait mal apprécié que la gendarmerie les secoue un peu durement du fait qu'il y avait des projectiles qui atterrissaient sur la scène. Alors que ce n'était pas eux, ce n'était pas le public. Le public, lui, était là pour regarder et ne faisait rien du tout. On n'était que deux. On n'était que deux à jeter des projectiles sur la scène. Et le temps. Bon, donc, il commençait à y avoir une ambiance électrique et puis il y a eu un affrontement entre le public et la gendarmerie. Ah. Mais et ça a été très, très, très dur. Hein. Il y a eu des blessés, etc. Et je ne voulais pas finir dans un panier à salade. J'ai pris la tangente et la fête des cerises a été interdite depuis. Depuis ce jour-là, la fête des cerises a été interdite, je crois, jusqu'aux années 90, dans 80, dans quelques wow. Là aussi, il y a un souvenir. En fait, celui qui était sous-préfet à ce moment-là, il avait le même nom que moi, il s'appelait Ithamed. Et c'était Walim Ithamed. Si Walim, je crois que nous venions un Tizirachid. Un Tizirachid, il se drone. Mais, le sous-préfet, d'abord, il se dit qu'il y a un Tizirachid, qui représentait le pouvoir. Hein. Je n'avais pas particulièrement de. Je refusais des discussions avec eux. Et ce n'est que aux environs des années 80, 82, 83, je l'ai rencontré à Paris. Il était venu parce que sa fille devait faire des études à Paris. On s'était rencontré là-bas. Et c'était là-bas que je lui avais dit que c'était moi, avec un ami, qui avons foutu en l'air sa fête des cerises. C'était en 74. Wow. Mais ça, c'était... Et ça, c'était donc avant que je revienne. Et comme Ozonerin aussi discrut, donc ce qui fait que ça m'a permis ensuite de revenir en 75 et de créer une troupe de théâtre, une œuvre avant Finatel. Voilà. Et c'était donc l'exception à la règle de Bertolt Brecht, c'était le mythe de Zodarek Stroelis. Et c'était. Qui venait de la traduire et il m'avait envoyé
l'arba, c'était pour la montée, bien sûr. Donc, vous voyez que le texte, le mythe de Zarek, est chiné, parce que c'est de l'arbre, il avait intéressé la première fois. C'est ça. Ok. C'était pas facile. Donc, comment tu as réussi à monter la troupe? Mais tu es dans les non? Ah oui, eh ben oui, mais comme j'avais déjà l'expérience, d'ailleurs, c'est-à-dire qu'en fait, il me suffisait de mettre le pied quelque part. Quand j'ai le pied quelque part, là, je m'en occupe. Donc, et des larves, et mais, je me souviens, ça avait démarré Zermvan, c'était donc, durant les soirées ramanesques, on jouait Kinyan à la belote. Et à ma table, il y avait, je me souviens, il y avait le directeur de la poste de la Vantilaté. Il y avait un ancien lieutenant de la LN qui était directeur de la maison de jeunes. Et il y avait un autre, je crois, je ne me souviens plus si c'était un surveillant général du collège de garçons ou le directeur de la Mazarin. Donc, on était quatre à Kenyon, on jouait pratiquement tous les soirs, sur ce rendez-vous, parce que dans l'arbre, on ne pouvait pas se louper. Les soirs venus, il y avait deux cafés hein, avec Glenn. Donc, on sur ce rendez-vous à Kenyon, et je discutais avec le directeur de la maison de jeunes. Nias, qu'est-ce que vous avez comme activité? Il n'en a rien. Il n'y a pas d'activité. Je comprends, ils ont un jeune comme ça, et c'est vraiment. Et il n'y a pas. Ils ont une lèche. Et c'est rien d'ici, on fait un peu de ping-pong, un peu de ceci, un peu de cela, mais c'est tout. Mais est-ce que vous avez une pièce de théâtre? Une troupe de théâtre. Et attends, waouh, une troupe de théâtre? On dit, j'aime bien, ça beaucoup, une troupe de théâtre. Ah ouais, ça. Et non, c'est aiguë. Je suis allé voir, mais voilà, on va faire une troupe de théâtre à la maison de jeunes. Et voilà, il était très content. Nias Choukem, tu me mets en contact avec un ou deux lycéens de seconde. Attends, je ne voulais pas encore prendre les étudiants de terminale. Il aurait fallu reformer d'autres comédiens. Je voulais donc des étudiants, des lycéens de seconde. Donc, ils m'avaient montré un ou deux qui venaient à la maison de jeunes. Et eux m'avaient ramené deux ou trois autres copains, et ainsi de suite. Et on avait donc monté une troupe de théâtre aussi à Front National. Et on avait joué deux fois. Une fois, c'était au CFA, le Centre de Formation Professionnelle pour Adultes, qui se trouve à Ouadaïsir. Et une deuxième fois, et c'est là qu'on a été repéré finalement, c'était à l'inauguration de la nouvelle salle de cinéma d'Avant-Thierry-FM, qui se trouve maintenant sur la route Saoune El Michelin. Donc, c'était pour l'inauguration. Et l'inauguration, on l'a joué, l'exception et la règle, de Bertolt Brecht, en Kabyle. Wow. Et il y avait toutes les autorités de la région qui était là, bien sûr. Et sauf que là, environ une semaine après, et ça je m'en souviens, j'ai été convoqué au commissariat de police. Le commissariat de police Larvan, qui n'était pas vraiment entendre. Hein. Bon, sauf que, à mon avis, il a dû. Il m'a dit pourquoi vous avez monté une troupe de théâtre en Kabyle. Je dis, mais j'ai monté parce que c'est la langue que je parle le mieux. Il me dit, mais vous savez que c'est interdit. Je ne savais pas que c'est interdit, je ne savais pas. Nias, d'ailleurs, je n'ai pas monté en cachette, j'ai monté à la maison de jeunes. Nias, si c'était interdit, on aurait fait ça dans une cave. Ou voilà. Bon. Et la discussion a commencé à s'envenimer, mais à un moment, bon, ça s'est arrêté. Parce que je pense qu'il a dû avoir fait une liaison entre mon nom et le nom du sous-préfet. Oh.
Donc, elle a dû se dire, bon, il vaut mieux que je n'aille pas trop loin, etc. Par contre, et ça, je l'ai su un petit peu plus tard, il y a eu des jeunes de la troupe de théâtre, de la Brancherette, qui ont eu des ennuis. Des ennuis, mais ça, je l'ai su une quinzaine ou une vingtaine d'années après, à Paris, quand j'ai retrouvé quelqu'un qui était dans la troupe. Donc, et là, j'ai compris qu'il fallait arrêter. Qu'il fallait, parce que, je suis courageux, mais je ne suis pas téméraire. Et je me suis retrouvé à Gardaïa. À Gardaïa, en tant que directeur de recherche dans une entreprise d'architecture, d'urbanisme et d'environnement. Et là, c'était sur une recommandation de Mouad Mamri, qui connaissait très bien un grand architecte qui nous a quittés il y a quelques années, c'était André Ravero. André Ravero, qui a fait un travail formidable sur l'architecture du MZAB, qui est vraiment, et ça fait quelque chose d'y repenser, c'est l'une des rares architectures que nous avons en Algérie qui a vraiment de la valeur. La valeur elle n'a pas été mise en valeur justement et c'est dommage parce que lui, il avait vraiment essayé et mon travail sur place, ça a été aussi donc de servir un petit peu de tampon ou de relais avec l'administration du Gardaïa, l'administration de la Gouate, qui ne voulait pas d'architecture qui s'inspire de l'architecture mozabite. Il voulait des blocs de béton un petit peu partout, etc. etc. Bon, voilà. Donc, j'ai dû partir de là-bas aussi. Voilà. دونك فوالا تولم سيدي حكام محمد تحمد ذاك كان ميثي دي كونفوكي الكوميسير دو بوليس لاب على سيغ انسان سي قال واش د العرض التقبيلي دونك هي اكي سينا محيا 62 في فرنسا كشمد الجزائر في فرانسيس كشمد فارس دونك دير سي انترديت دو بارلي سا بروبر لونغ شي سوا لاب على سيغ انسان كي لو كور دو لا كابيلي دينا اي دو لا ريزيستونس مزوموت كونتر لو كولونيز فرونسي et hein ce qui se voit et glané meren dans une bombe d'ien les les une bombe d'ien d'accord ils se comportaient comme des colons yani tu n'as pas le droit de parler sa propre langue chacun ça doit nous interpeller donc la nouvelle génération qui se tient minute les jours et à ben les Qbaïl les meren ce week-end l'un y a gazen ça ne fait يشبان محمد اي احمد وخلال نكفاتي الدوران حيت كم زوين الدم محمد خاطر ثوما شو دي قيمان قيم كان تو اخليك تو تاع غندايا سي غندايا ثاني يوجد 80 80 على 3000 اي كي جان تفتو في مازيران ثولو صراحه تاع فرنسا اسكو سميا اتيت فوق كان كي كنا ان تفو احد شي كم زوغو خاطر بحريشني دي سدون مي تو تاع فرنسا توال تصاغو تو غير بلا دراسين كي يدليسن il va nous dans les deux prochaines parties si les gens disent كل كلمه تقول في كي تسكفير قال لك نتاع 80 يمكن تضغط في مازيغان ولا شو كي تجي انت واحد على فرنسا Oui, bon, je ne vais pas. Bon, je vais faire un petit peu condenser la mouche. Donc, en fait, en 1980, j'ai dû venir en France. J'ai dû venir en France. Alors, d'abord, pourquoi? Pourquoi est-ce que je n'ai pas rejoint tous les amis qui étaient à Bourgogne-Billancourt, alors qu'on était, enfin, vraiment dans le même groupe et de Blacknoun. C'est parce que Emile Starlock, Emile Sikur avait 80, moi j'étais sous le drapeau. Tout ce drapeau, j'étais insoumis, j'étais d'autres semaines, de nous lire la baisse. Et là, c'était Emile Sikur, avril 80.
J'ai fini mon service. Donc on ne pouvait pas me suspecter d'y avoir participé puisque j'étais sous les drapeaux. J'étais à Alger. J'étais à Alger, je me souviens, j'étais voir Dermoulou et Nasoura. Qu'est-ce qu'on peut faire pour que qu'il ne traîne pas à je te donne un numéro de téléphone, c'est un numéro français, tu déménages, tu vas en France. Tu parles des 24 des Tunis, vous Ah, gagnez. Ah. donc, bon, c'était de voir de comment organiser un réseau de solidarité. Voilà. Et Delmoulouz, bon, encore une fois, il a eu vraiment C'était l'aide de. sage, c'était sage. J'ai dit, au lieu de se rendre à Daoud Leblanc, Voilà. tu vas militer, tu vas solidariser mieux, tu vas Voilà. sensibiliser mieux. Voilà. Et d'ailleurs, c'est ce qui s'est passé, parce que enfin, il m'avait donné un numéro de téléphone, un seul. C'était le numéro de Camille Lacoste du Jardin, vers Serfaubert. Oui. Le comte Kabil, elle est connue. Attends, c'est de ma frère. Elle a été directeur de recherche, directeur d'études à l'école des hautes études, et elle travaillait sur le berbère, etc. D'ailleurs, elle a fait des enquêtes, et elle m'avait donné son numéro de téléphone, je l'ai appelé, et c'est avec elle que je me suis inscrit pour faire un DEA, pour faire, etc., un troisième cycle. Un diplôme d'études va approfondir Voilà. le domaine qui est issu de Bon. l'anthropologie, la Voilà. société, la Voilà. sociologie. Voilà. L'ethnologie, parce que elle, c'était son domaine. Le domaine de Camille Lacoste, c'était l'ethnologie. Et d'ailleurs, c'est le travail que j'avais commencé à faire en prévision de ma soutenance du doctorat, que j'ai ensuite publié dans le livre Masque berbère et Tas maghrébin. Mais en même temps, donc, je faisais des études à l'école des hautes études, je militais, avec les jeunes Innors, ils de faire Le collectif contre la répression culturelle en Algérie. Voilà. Tout à fait. Très Justement, bien. Hassan Hersh, par exemple, il était dans la troupe de théâtre et je l'ai retrouvé ici. Voilà, donc c'est un peu. Voilà. Hassan Hirach, تضحكوا في الكوليكتيف كونتر لا ريبريسيون ده كان Ah, tout à fait. كان ممبر Tout à تريز fait. اكتيف Dans la rue, la rue Lesdiguières, du côté de la Bastille. Du côté de la place de la Bastille. اتخلص الجوبني دو فانسان دانيها لونيفرسيتي دو فانسان Non, لدغارس non, non. Maintenant, le groupe de Vincennes, non. Non, c'est une là. On a eu des parcours différents. C'est-à-dire que j'en ai rencontré probablement quelques-uns, hein, mais c'était pas. Non. Après, tu as un doctorat, un doctorat, non? Non, on bat de. Non, je n'ai pas soutenu parce que, c'était encore une autre manche. Hein, j'avais pas de bourse. J'avais pas de bourse, je militais, donc il fallait travailler. Donc le travail, les études, le militantisme, voilà. Donc je n'ai pas pu soutenir. Je n'ai pas soutenu. Je pense que c'est le fou qui est. Ok, après la différence à Chigadran, tu auras le Tsaro, tu auras le Chitoré.
ذا شكي انا وين ذا سنتل نسنت دويلي نظن ام زوامو مثيك نظن تغيض ادليس سوازاليس ويني متسماغ الماسك بربر التياتر المغربا يعني هي انا غاد محمد توري دو لابلي ام تياتر نو افريكان لا ريجيون مالا ما زيرتش طاح الزاي خاطر دير لاخر نتسول لك وشميث ولكن ما غير البال لقد يتوكس نو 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 صدق اما كيس قارن بون évidemment à chaque fois voilà c'est l'histoire du verre à moitié vide ou à moitié plein bon mais en fait non non ce n'était pas ça en réalité OK en réalité il s'agissait pour ceux qui connaissent le sujet de répondre à ceux qui parlaient de théâtre maghrébin et de théâtre arabe. C'était à eux que je voulais répondre, c'était à eux, c'était pour leur apporter la contradiction que j'avais, que j'ai écrit ce livre. Ce n'était pas pour faire plaisir à des amis, parce qu'effectivement, j'aurais pu l'appeler masque berbère, point. J'aurais pu l'appeler masque berbère et théâtre berbère. J'aurais pu l'appeler, etc. etc. Seulement, les gens à qui j'avais apporté la preuve, la démonstration que le théâtre, au départ, en Afrique du Nord, était berbère, eux, ils parlaient de théâtre maghrébin. Ah, Fama. Ah, ça justifiait. Voilà. Et c'était pour leur dire à eux que le théâtre maghrébin c'était un théâtre berbère. En tous les cas, Athna Rara, Goussana Kir, Adnawiyam Saif Lassen, parce qu'il n'y a pas de mal. Et Soufiyan, la chôte ou la c'est une réponse qu'elle va dans le Gazni, il n'y a pas de maghrébin, il y a le berbère nord-africain. Donc, ça marche. Que ce soit les hommes de théâtre algériens, les hommes de théâtre marocains, tunisiens, que ce soit les chercheurs qui avaient travaillé sur ce sujet, pour eux, tout partait du jour où ce fameux intellectuel égyptien avait traduit une pièce de théâtre de Molière en arabe. J'aurais dit non. Le théâtre nord-africain n'est pas parti de 1800, je ne sais pas quoi. Ça remontait à plusieurs siècles avant. Et c'était eux qui pensaient que c'était le théâtre maghrébin avait des origines arabes. Mmh. C'était à eux qu'il fallait apporter la contradiction. Donc tu partages mon point de vue, ça, ton deuxième livre, la grande Kabylie, la colonisation coloniale, l'arabisation coloniale. Justement, je sais qu'il y a un français, depuis que nous avons le Maghreb arabe, ou d'une certaine façon, il y a un tout-drin, un tout-drin, un tout-drin, un tout-drin. C'est l'objectif, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons كتجاكنا دينا ضوالي كنت جارا قبل المليل دي تحق دي وحريش ويسين أرزداث أكل وحريش ويسلاتا أد مسلاي سبيسيال موان في ليبرا كينيك إذ ليسنا كينيك ده شو أولي كنت جارا رد موحن با je suis très content de parler avec des amis qui sont de l'autre côté hein, de l'Atlantique et ça réchauffe un peu le cœur parce que je sais au moins que je parle avec quelqu'un chez qui il fait plus froid qu'à Paris. Voilà. Et vraiment, non, mais je vous admire beaucoup. Voilà. J'ai vraiment beaucoup d'admiration parce que c'est-à-dire que nous, déjà, quand je vois la façon dont ceux qui viennent d'Algérie, du Maroc, doivent s'adapter. Ouais. À la culture française et à l'environnement français, j'imagine l'effort qui vous a été demandé, que vous êtes imposé à vous pour vous installer très, très, très loin encore. Et tenir à ses racines aussi. Absolument.
D'accord. Absolument. Ogan Kiné, c'était vraiment. Ça fait longtemps que tu n'as pas dit que c'est Nord, Mseya Aïdik, nous d'Afrique, que tu as nouvelle, ça fait longtemps que tu as dit que tu as fait ta valise, que tu as fait tes diacres, Daniel, je découvre un visage angélique, un visage spirituel, on a même un acquis tu vois, Abbé Pierre, tu lui ressembles un petit peu. Donc, vraiment. C'est un plaisir, ça donne une très belle semaine. Je suis un peu plus de temps.